Спорт пурнӑҫ йӗрки федераци проекчӗпе республикӑри спорт шкулӗсем ҫӗнӗ хатӗрсемпе пуянланаҫҫӗ. Вӗсене туянма кӑҫал 40 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Олимп резервӗсен Валерий Ярды ячӗллӗ шкулне ҫӳрекенсем те ҫак хатӗрсемпе савӑнаҫҫӗ. Наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пирӗн республикӑра ҫӗнӗ спорт хатӗрӗсемпе техника инвентарӗ туянма пурӗ 43 миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Вӗсене спортсменсене хатӗрлекен 5 шкула пама палӑртнӑ. Ытларахӑшӗ ҫӗнӗ хатӗрсемпе пуянланма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Сӑмахран, Олимп резервӗсен Валерий Ярды ячӗллӗ 7-мӗш спорт шкулне 25 велосипед формипе техника запчаҫӗсем килнӗ. Вӗсем питӗ вӑхӑтлӑ пулчӗҫ, мӗншӗн тесен кӑҫал спартакиада ирттертӗмӗр вырӑнта Шупашкарта. Шупашкарта и как раз ҫак формӑсене тӑхӑнса пирӗн ачасем хутшӑнчӗҫ ӑмӑртӑва. И запчастьсем тоже кирлӗ пулчӗҫ. Ҫӗнӗ спорт тумӗ киввинчен самай улшӑнса тӑрать. Унӑн пахалӑхне кунта вӗренекенсем тӳрех сиснӗ. Хускану тума ҫӑмӑл форма хӗрсемпе каччӑсене ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума та пулӑшӗ. Форма питӗ лайӑх, килӗшрӗ, хитре, лайӑх, туртарать, лайӑх. Трусы тоже лайӑх, памперс лайӑх. Малашне пирӗн халь шкула укҫа-тенкӗ уйӑрса пачӗҫ федеральный, унпа эпир халь ҫӗнӗ велосипедсем илетпӗр. Кайран еще тепӗр халь тата хатӗрлетпӗр тоже. Тепӗр ҫул валли пӗтӗм пирӗн спортсменсем велосипедсемпе, запчастьсемпе ҫителӗклӗ пулать. Ҫӗнӗ спорт хатӗрӗсене Олимп резервӗсен 2-мӗш, 6-мӗш, 10-мӗш спорт шкулӗсене те тивӗҫтернӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Валерий Жуков.